Tuzingatie amani. Sisi sote katika hii nchi ni yetu. Hakuna nchi nyingine tutaitengeneza. Karisa Nzai kũkũlya amũika maikatũmĩke naĩ kũtolonga mũuo mbũmbanĩonĩ sya kĩũteti. Hiyo mswada yenye inakuja ni mswada yenye ililetwa na mmoja wa waheshimiwa eti Machakos County isitishe kuajiri watu wetu. MCA Mwanthi kũtũla mũtĩ amwe ma ma MCA Masakũ kwa kũthatya mũtalatala wa kũũngamya ũandĩkani Masakũ. Anachinja punda na kuuzia wananchi ambao hawajui kwamba hiyo nyama ni ya pu- Na mũnini wa County Commissioner Kangundo Aaron Kamau kumya ũkany'o kwĩ ala mambĩĩie kũthĩnza mang'oi. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kana silikalĩ nĩyoelete ũtũlwa mũtĩ kwa syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kana silikalĩ nĩyo yaĩlĩte ũtũlwa mũtĩ kwa syĩko sya mbũlĩli vaa nthĩ ya Kenya? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamũtũla mũtĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kũkonĩa makundi ma mbũlĩli ala meũkũsĩĩa mĩkutano yĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya na kwananga mũuo, kũũmĩsya ene nthĩ, o vamwe na kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Mwangangi aneenaa kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na amwe ma ene nthĩ ma kanisa wa Katoleki kũthesya mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala wamatũngĩa mũvea ekali ma kĩlio mbunge kya Ol Kalou kauntinĩ ya Nyandarua nũndũ wa kwĩthĩwa na mũsimamo ĩvindanĩ yĩla manakũnaa kura na malea kũtũmĩka naĩ nĩ amwe ma atongoi ma kyama kya UDA. Caro Mũnyoki ena maũvoo. Kũkonya mbũlĩli ila syĩendee na ũkũsĩĩwa mĩkutanonĩ yĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno ya atongoi ma ngalĩko ya ũlei, yu amwe ma atongoi no mendee na kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũkonya makundi asu ma mbũlĩli. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, aimũtũla mũtĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, aiweta ta we wĩsĩ umo wa mbũlĩli isu, vala yu wamwenda evetange ovisinĩ ethwa ndena ũtonyi wa kũũngamĩa na kwĩka ũkunĩkĩli wa makundi ma mbũlĩli. Aiweta yu nthĩ ya Kenya ta yelekele vathũku nũndũ wa kĩla ĩvinda ene nthĩ kũũmĩw'a na malĩ kwanangwa nĩ mbũlĩli. The minister and the principal secretary know too well who are these goons. All they need is they call them, tell them to stop, because they know them. We know this is a state-led terror against the people of Kenya. Actually, Kipchumba Murkomen, you need to resign if you don't know who was unleashing terror to the people in Ol Kalou. Ikiwa hujui na wewe ni waziri wa usalama, then you are not worthy to be one to lead the country. O vamwe na ũu, Mwangangi nĩwamyenda mbaĩ ya Mũkamba yĩkatate kũkengwa nĩ amwe ma atongoi ma Kenya Kwanza kwa kũnewa mbesa nĩ kana masakũe ndongoi sitaĩlĩte, vala wamũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta ta we mũtongoi ũla waĩlĩte kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Nataka niambie UDA na this KK administration, Kenya Kwanza administration. Mjue hiyo mambo yote mnafanya, lakini wananchi wanawaona. Hapa Ukambani tunajua Kalonzo Musyoka is the gateway, is the door. Ukitaka kuongea na sisi kisiasa, wewe ongea na Kalonzo. Hao wengine mnatuma hapa ni watu wako wanaenda nyumbani. O kavindanĩ kau nĩwamatũngĩa mũvea ekali ma kĩlio mbunge kya Ol Kalou nũndũ wa mũsimamo woo na kwĩyumĩlya kũmũkũnĩa kula mũtongoi wa kyama kya DCP. Yu aimenda ateti vaa nthĩ ya Kenya kwĩkala mesĩ kana ene nthĩ nĩmoĩvie na mayĩsa kwĩtĩkĩla yĩngĩ kũtũmĩka naĩ. Nishukuru sana watu wa Ol Kalou, wamefanya wema sana, na wakasema ya kwamba you can You can loot the country, take your looted money to the Republic, but still go home. Viongozi wale tunatafuta uongozi mwaka ujao, mjue wananchi, tuweke wananchi mbele, tuweke matakwa ya wananchi mbele. Wizi, uporaji na kuumiza wananchi wa Kenya lazima isimame. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwatũla mũtĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ala mathakĩtye mũtalatala mbungenĩ ĩsu wa kũũngamya ũandĩkani wa athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ. Aiweta nĩ mavĩtyo kwĩtha athũkũmi, na mũno ala mathũkũmaa maũndũnĩ ma ũiiti, methĩĩtwe maikwata mawĩa nthĩ sya nza na kũtia myanya ya ũthũkũmi na kwambĩĩa kũleelya ũthũkũmi. Mwanthi aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ekalakala ĩngĩ nĩwaweta nĩvatonyeka ma MCA asu maketha maitũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, no kana kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aineenea kũya Ekalakala kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko, Mwanthi nĩwatũla mũtĩ amwe ma ma MCAs ma mbunge ĩsu nĩ kwondũ wa kũthakya mũtalatala mbungenĩ ĩno wa kũũngamya ũandĩkani wa athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ. Na hiyo mswada yenye inakuja ni mswada yenye ililetwa na mmoja wa waheshimiwa eti Machakos County isitishe kuajiri watu wetu. Sisi kama Wakenya saa hizi tunaendelea kung'ang'ana kutafuta ajira. Ni wapi tutapeleka watoto wetu? Na wakati tunaleta mjadala kama huo, tusitishe kuajiri watoto wetu, nao watu wetu kuwa wanalia, hiyo sioni kama ni mjadala mzuri. Mwanthi eweta nĩ mavĩtyo kwa kwĩtha athũkũmi, na mũno mũno ala mathũkũmaa maũndũnĩ ma ũiiti, methĩĩtwe maikwata mawĩa nthĩ sya nza na kũtia myanya ya ũthũkũmi vaa Kenya. Najua saa hizi watoto wetu wengi wanaenda ng'ambo kutafuta green pastures huko. So wakati wanaenda, tunahitaji madaktari, tunahitaji nurses in our level 4 na level 3 hospitals. Na sisi tunaweka mjadala ama motion ya kusitisha kuajiri watu wetu. Wenye wamesoma tutawapeleka wapi? Saa hizi nimepata message tu ya mmoja wa mtoto wetu hapa amepata ajira kutoka tu hii sehemu mahali tuko, kwamba ameajiriwa na serikali ya kaunti. Sio ndio kitu tunatafuta? Kwoou nĩenda kũtavya aheshimiwa ĩla mekwete motion na tĩasya tiũngamie, gavana Wavinya nĩ mũthũku nũndũ nũkũandĩka andũ, naitũ syana sitũ nĩsisomie, nĩsyĩkwenda kũandĩkwa. Na nĩtũkwasya twenda sivitalĩ syĩ na nurses, naitũ ta mbunge tũũngamisye ũandĩkani. Tienda syana ila isomie siende va? Tienda isivitalĩ tiitwe naaũ? Nũndũ kwa oyu twĩ na andũ maingĩ vyũ, especially katika health sector, makwete kũthi kũiitĩwa kũndũ kũngĩ. I mean, sorry, maende makwete kũmakwata mawĩa, makaenda mũingo, makathũkũme kuma kwata green pastures. Nĩtũũnindi kũ replace andũ asu. Ĩngĩ nĩwaweta nĩvatonyeka ma MCAs asu maketha maitũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, no kana kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Na ĩla tũũvinyĩanĩsya, nũndũ matukũ 27 nĩsĩ ve na motion yũkĩte ya kũvinyĩanĩsya kana kũendeea na ũsukuma gavana. Andũ ala mekwete motion ya mũthemba ũsu, ona kau aingĩ mo nĩ ĩngĩ na ala me mũlengo wa Kasongo. Aweka mwĩsĩ Kasongo ndeenda ũseo. Nĩtĩsĩ matũmĩtwe wĩthĩe kũu kwĩnaandĩkana. Nĩtĩsĩ matũmĩtwe wĩthĩe sivitalĩ sitũ syĩ na ndakĩtalĩ na nurses. Na kĩu nĩkyo kĩndũ tũteĩtĩkĩla. Ithyĩ ala ma mũlengo ũũ ũngĩ twenda nthĩ yitũ ĩsonge. Tĩkalea, na ĩtĩũleana na syĩndũ syonthe syĩkwenda kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa Masakũ kana wa Kenya. O kavindanĩ kau, Mwanthi nĩwaweta kĩla kĩnaendeeie Ol Kalou nĩ ngelekany'o ya kĩla kĩkaendeea mwakanĩ wa 2027, aimenda ene nthĩ kũkwatana movosye nthĩ ĩno kuma ũtongoinĩ mũthũku. Ngesĩ mwoni Ol Kalou ũndũ vaendie. Ngesĩ mwoni ũndũ vaendie. 2027 nenda mũtavisa vaa kana Ol Kalou yĩ replica ya kĩla kĩka happen 2027. Twĩthĩĩtwe twĩ na woga, tũikũlany'a ĩ Ruto, ĩ kula ĩ sikoywa, kula situ sikoywa. Ketha nĩwe mwĩkũya sya constituency ĩmwe, ndakatonya sya constituency 289. Hatawezana. Kwoou twĩmwe tĩsĩ kula siketha syĩ free and fair. Kwa ndugu zetu wenye umetoka sehemu zingine, tafadhali, tushirikiane, tushikane pamoja, tusaidiane kukomboa hii nchi yetu ya Kenya. Na kukomboa hii Kenya ni wakati tutaungana sisi wote tupige kura mwaka wa 2027. Ndio tutoe serikali, at least tuweke serikali yenye itatusikiza, serikali yenye itakuwa na maono na agenda ya watu wetu. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa County Commissioner kana DCC wa Kangundo Aaron Kamau nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala mambĩĩie mĩtuo ya kũthĩnza mang'oi isionĩ sya Kangundo ya umĩlonĩ wa sua. Kamau aineena nthĩnĩ wa valasa kĩsionĩ kya Kakũyũnĩ aweta kana ũng'ei wa indo vamwe na mang'oi nĩũendee kwĩkinyĩa, na ve vata ene nthĩ makamanya umo wa nyama mbee wa kũithooa sokonĩ. O ta ũu ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ kũkũna livoti maovisinĩ ma silikalĩ yĩla makũsĩĩa syĩko ta isu ndũanĩ. Kamau aweta kana ũng'ei wa indo, na mũno mang'oi ũendee na ikinya isionĩ sya Kangundo na mawĩthyũlũlũko mayo, vaa ayumbũla kana ve mwĩsilĩlo ũmwe wa ũng'ei na ũthĩnzi wa mang'oi ũsiĩĩtwe nĩ maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kĩsio kya Kangundo. Aikonany'a na kĩtwaĩsya kĩko kĩĩ isionĩ sya Kangundo ĩmĩlonĩ wa sua o kyumwa kĩĩ. Kuna wizi umeanza kufanyika hapa, na hii ni kwa sababu ya afya yetu. Wizi na kuchinja punda. Na saa hii tunapozungumza, tuna suspect ambaye tuko naye na tunashuku kwamba anachinja punda na kuuzia wananchi ambao hawajui kwamba hiyo nyama ni ya pu. Vaa imenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa me ngũnũ na kũthũima mũno umo wa nyama ila methĩwa maithooa isionĩ sya Kangundo na mataoni ala me vakuvĩ na soko wa Kangundo na mawĩthyũlũlũko mayo, kwĩsũvĩa kũya nyama ĩna mathĩna kana ya indo ndwau ite nthime nĩ ndakĩtalĩ. Tafadhali, tafadhali, usinunue nyama kama hauna uhakika hiyo nyama imechinjiwa wapi, kwa sababu huyo punda amechinjwa anaweza kuwa ni mgonjwa. O ta ũu nĩmakũlya maovisa ma ũsesei ndũanĩ mevo makivũ kũkwatĩana na ene nthĩ kumbũla syĩko ila syĩvithĩte na itembĩtĩkĩlya na syũte na mĩao. Aimenda ene nthĩ kũkũna livoti maovisinĩ ma silikalĩ na kumbũla maũndũ ala maendee na ũvithanywa. Na kama wewe una punda na hiyo punda imepotea, imefika asubuhi, ulikuwa na punda umefunga mahali lakini imepotea, tafadhali peleka hiyo report kwa polisi ama kwa chief ama kwa assistant chief, ndio tuchunguze kama punda amechinjwa, na kama amechinjwa, tuhakikishe hiyo nyama hailiwi na binadamu. Sawa sawa? So, tunataka kuwashukuru, tushirikiane na nyinyi. Na sasa ACC yako wapi? Na timu yako. Sasa uko na ofisi. Tunataka wananchi wahudumiwe, kwa sababu ofisi iko, wapate huduma, hatutaki malalamishi. Sawa sawa? Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũndũ Ĩboni Mũtĩsya nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, kyama kya atetei ma makoani vaa nthĩ ya Kenya nĩkyatangaasa kũtwaĩĩsya mũkomo wa katatũ wa matukũ 22 mwainĩ ũũ wa mũonza mwakanĩ ũyũ. Maineena ĩtina wa kĩkalo mũsyĩnĩ wa Masakũ, matongoew'e nĩ mũnene wa kyama kĩu Charles Kanjama, nĩmaweta kana meenda mathĩna ma ũlũsani, kũselew'a kwa amwe ma makoani, o vamwe na maũndũ makonetye kũtũmĩwa kwa nzĩa ila itaĩlĩte nĩ amwe ma asili ma makoani kũthĩnĩkĩwe, nũndũ nĩkũendeeye na kũothotheea ũvalũku na kũvetanga mũĩkĩĩo wa ene nthĩ ala mena makoani kotinĩ kũla kwĩ atetei moo ma makoani. Karo Mũnyoki na maũvoo. What do we want? Judicial accountability. When do we want it? Now. Atetei aa ma makoani na ala matwaĩĩsya kĩkalo kyoo mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, matongoew'e nĩ mũnene wa kyama kya atetei ma makoani vaa nthĩ ya Kenya, LSK, Charles Kanjama, nĩwaweta kana makatwaĩĩsya mũkomo wa kũlea kũthũkũma wiki wũkĩte wa matukũ 22 mwei ũũ wa mũonza, ethĩwa mathĩna moo mekwĩthĩwa manathĩnĩkĩwa. The council communicates its resolution to undertake a court boycott in two stages. One, a general court boycott. The court shall undertake, the Society of the Law Society of the Legal Profession shall undertake a nationwide boycott of court proceedings on Wednesday, 22nd July 2026, intended to emphasize the seriousness of the concerns raised by members and to call for meaningful institutional interventions that will restore confidence in the administration of justice. Amwe ma mathĩna ala maelesya nĩ ta ũlũsani maovisinĩ, kũselew'a kwa amwe ma makoani, kũtũmĩwa naĩ kwa maovisi nĩ amwe ma athũkũmi ma silikalĩ, o vamwe na atetei ma makoani kũtũmĩwa naĩ nĩ amwe ma asili anene ma makoani. Meweta mathĩna asu ta mendee kũothotheea mathĩna maingĩ na ũvalũku ngalĩkonĩ ya kũthĩnĩkĩa amwe ma makoani ma ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Several concerns have been raised by members consistently regarding the judiciary. Number one, judicial integrity and corruption. Members have expressed concern over allegations of corruption, judicial misconduct, abuse of office, and unethical conduct by some judicial officers. Number two, delays in the administration of justice. Advocates continue to experience delays in hearing and determination of matters, as well as rulings. Three, registry operations and court administration. Members have reported persistent inefficiencies in court registries. Four, judicial accountability. Members have raised concerns regarding the effectiveness of the mechanisms to address complaints against judges and judicial officers. O ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ amwe ma atongoi kotinĩ syĩ kĩvathũkany'o, maiweta ta mo mekũothotheea mathĩna asu na kũweta kana mbikĩa ya vu amwe ma ene nthĩ nĩmaminĩte na kwasya mũĩkĩĩo kũla kwĩ atetei moo ma makoani me kĩvathũkany'o, vala yu makũlya matambya ala maĩlĩte kwoswa na kũthĩnĩkĩa mathĩna asu kwa mĩtũkĩ ũndũ vaĩlĩte. However, judicial independence must go hand in hand with accountability, integrity, transparency, and responsiveness to legitimate concerns raised by court users. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Karo Mũnyoki nĩyo kũtũtwaa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kana silikalĩ nĩyo yaĩlĩte ũtũlwa mũtĩ kwa syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kana silikalĩ nĩyo yaĩlĩte ũtũlwa mũtĩ kwa syĩko sya mbũlĩli vaa nthĩ ya Kenya? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Boniface Mũtukũ easya ĩĩ. Ũla ũngĩ akasya, etwa Aaron Sitola easya aiee, Mwangangi ethĩawa ayĩekea ngalĩko ĩmwe. No ngalĩkonĩ 23915, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV etwa Philip Mũlĩli wa Kalawani easya ĩĩ, nũndũ nĩyaĩlĩte kũsilĩla ala meũkwatwa me na mavĩtyo asu. Na ĩndĩ ve ũngĩ ũtanaweta ĩsyĩtwa yake na asya ĩĩ. Asu nĩ amwe ma maũsũngĩo ala ĩndĩ teethĩwa tyosa ngalĩkonĩ ya 23915 na ngalĩkonĩ ya YouTube. Yu tyamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ũũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0717990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwamakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka nĩ ateti kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyũmbanĩsya twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Nzai aineena ngalĩkonĩ sya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana ateti nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwakwatĩkana nĩ kana kavindanĩ ka ũsakũani kũikakũsĩĩwe ithokoo. Mũtongoi ũyũ ĩngĩ nĩwaweta kana ũsakũani mũnini wa Ol Kalou nĩwaatĩĩie demokrasia na nĩmanengie ndaĩa ũtw'o wa ene nthĩ. Angelina Muse na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ngalĩko sya Aldina Jomvu, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwaweta kana yu amũika nĩmaĩlĩte ũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothothea nduthi isionĩ kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya siasa. Vile vile nilikuwa nahimiza watu wetu zaidi kwamba wakati huu ambao tunakaribia siasa, tuna mambo mengi ambayo yanapaswa kufanyika, lakini nimezidisha kuomba kwamba vijana wasitumike vibaya. Tuzingatie amani. Sisi sote katika hii nchi ni yetu. Hakuna nchi nyingine tutaitengeneza. Nyinyi vijana msitumike na wanasiasa vibaya. Na nyinyi watu ambao kwa sasa mshawahi kujua, mnaweza kuweka blueprint yenu. Ni yupi kati ya wanaozungumza? Nani amefanya matendo gani? Nani amefanya nini? Nzai nĩwamatũla mũtĩ ateti ala me mĩtuo ya kũmatũmĩa amũika kwa vaita woo, aiweta kana mĩtuo ya mũthemba ũsu ndyaĩlĩte, na kana nĩmaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmokĩlya amũika kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩmaendeeo nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Lakini wewe ukiwa kama mjumbe, wewe ukiwa kama women rep, wewe ukiwa kama gavana, wewe ukiwa kama senator, kila mmoja afanye yake. Ndiposa wananchi hawa tutawafundisha na tutawaelimisha mpaka kila mmoja ajue kwamba ni lipi na ni nani ambaye hajafanya lake. Wewe umepewa kazi na wananchi, kazi yako unaregarega tu kwa barabara. Tutakutoa, tutakusukuma. Kwanza wakati huu hatutakubali kuambiwa maneno, sisi wenyewe tutakuwa hapo na tutahakikisha kwamba kama umeambiwa umepewa kazi kama women rep, kama senator, kama nani, ufanye yako. Wananchi wakati utakapofika watauliza. Kavindanĩ kau yu Nzai nĩwaweta kana ene nthĩ ma Ol Kalou nĩmonanĩsye demokrasia. Ĩtina wa ũsakũani ũla ũnavikĩie kũtwaĩw'a, aweta kana nĩmakwĩtĩkĩlana na ũtw'o wa ene nthĩ, aweta kana kĩla kya vata nĩ kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo. Na hata pia tunashukuru kwa yale ambayo yametokea kwa Ole Kalou. Si ilikuwa ni democracy jamani? Hii democracy, si kwani mlikuwa mnataka democracy iwe kivipi? Mlikuwa mnataka UDA ishinde ndio iambiwe imeiba? Kama UDA imeshindwa, hiyo ni kumaanisha sisi tuna demokrasia, tunakubali kushindwa, na asiyekubali kushindwa, yeye si mshindani. So, Ole Kalou, hongera. Mulizungumza, mkasema, tulifanya yale ambayo tunafanya, mulikuwa macho na mkahakikisha demokrasia inafanyika. So, sisi tuko sawa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Gabriel Mutisya kuma Ndithinĩ Masinga, ũla nĩ ũmwe wa atongoi kuma kĩsionĩ kĩu, nĩwenda mũvĩa wa ũseseei sub-county-nĩ ya Ndithinĩ ũlikĩlĩĩle na kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũseseei, vala ng'ombe ũndũ ũmwe na mbũi sya ene nthĩ syĩthĩĩtwe iing'ewa. Gabriel aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta mũvĩa wa ũseseei wĩthĩĩtwe ũtekwosa matambya ala maĩlĩte yĩla ũng'ei ũũ walivotiwa kwoo, ainengana mĩthenya 14 ũseseei wĩkĩĩthw'e, na kethĩwa ti ũu nĩmekwĩthĩwa mailasimĩka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Nĩwongela kwasya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ta wĩkinyĩte mũno kĩsionĩ kĩu, aimwenda mũnini wa County Commissioner sub-county ya Ndithinĩ kwosa matambya ala maĩlĩte. Kwasya twĩthĩtwe na insecurity within Kiatini sub-location na entire Ndithinĩ sub-county. 2 months ago, ne andũ maitũ nĩmaaisye ng'ombe zaidi ya 18. Na kuma maasya indo isu syoo kũvikĩa ũmũnthĩ, no mwĩsilĩlya ũmwe wakwatiwe, na vai hatua ĩngĩ yaaoswa nĩ anene ma polisi. Kyumwa kĩthelu nĩkũnooyiwe mbũi sya mũtandĩthya ũmwe. Monday, kyumwa kĩĩ twambĩĩie, ve mũsyĩ ũngĩ ũyĩiwe ng'ombe yĩna kasaũ kayo. Nĩenda ũkũlya mũvea wa polisi wa Ndithinĩ. Kĩĩo kya andũ ma Ndithinĩ kya ũng'ei wa ng'ombe kĩĩthwa kĩvo nginya ĩndĩĩ? Ethĩwa andũ kĩla mũthenya makaamũkaa na kwasya malĩ yoo ĩla ĩtonya ũtewa ĩkamatethya, ĩkethwa yĩkũthwa nĩ ing'endilĩ, na kĩtengo kya polisi vai ĩndũ kyosaa kana kĩkekĩa maananĩ maũndũ aa. Ũmũnthĩ tũũneena twĩ na Ndithinĩ sub-county, twĩ na new DCC, ũla nĩwe chairman wa security. Nĩenda ũmũkũlya Bwana Thiong'o, tafadhali, our county assistant county commissioner, our deputy county commissioner, tafadhali ĩkala nthĩ na asikalĩ ma sub-county, tũmanye nĩ kyaũ kĩna thĩna katika mũvea ũũ wa security, nũndũ andũ maitũ nĩmaũmĩte na nĩmaendee kwasya malĩ yoo, na vai mũndũ ũkwatĩkanaa. Kwoou malĩ yoo yo ĩkitaa kwa mana. Kĩla kĩngĩ nĩ issue ya ndawa sya kũmila. Ndawa sya kũmilwa ila syĩtawa sya tablets syũtewa within the chemist na ndukanĩ. Ũkathi ũmũnthĩ syana sitũ nĩsyũtewa ndawa isu, syana sya sukulu, na kĩndũ kĩla kĩ wia kana kĩthĩkethesya andũ woo nĩ kwĩthĩwa polisi nĩmethaa mesĩ ndawa isu kũla itethewa. Vai mũndũ ũkwatawa ena ndawa isu. Ona ala makwatawa ndawa isu, vai mũndũ twaona mũthenya ũmwe aitwawa kotinĩ. Vangi nĩnyw'ĩtwe nĩ syana, nginya syana sya sukulu ũkethĩa syũtewa. Nĩkũlya polisi wa Ndithinĩ kwĩsĩla kwĩ DCC witũ mweũ, tafadhali maũndũ aa mose kwa ũituma, kwa ũliku mwingĩ, nũndũ syana sitũ na kĩsio kitũ nĩkĩendee na ũthela. Na ĩndĩ nĩendasya ũmũnthĩ, ethĩwa nũũ nũkũema, nĩnaũnenga serikali wa Ndithinĩ mĩthenya 14. Ing'ei sya ng'ombe, ona ila syawetiwe mwĩsilĩ ikwatwe, na nũndũ nĩmasyĩsĩ na nĩmavithaa, ũmũnthĩ nĩenda ũmea mae mamakwata, na ala meũta ndawa sya kũmila ila syĩkwananga syana sitũ, nĩtwĩthwa ithyĩ ta andũ ma Ndithinĩ tũyĩyumĩlya tũke ovisinĩ wa county commissioner, tũtwae petition, maketha mayĩemwa nĩ wĩa, serikali ĩla yĩvo yĩmaumye. Nga na mbee ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mũuo nĩwakwatĩkana isionĩ, o vamwe na kũmina ngusanĩsyo. Yu atetei ma aki sya mwene nthĩ 30 kuma makundi me kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa nĩmekwatĩa mavalũa kana certificate ĩtina wa mavundĩsyo ma kyumwa kĩmwe meũkonia nzĩa sya kũkitana na ngusanĩsyo sya isionĩ. Mavundĩsyo asu meũngamĩwe nĩ ikundi ya Vocal Africa yĩ mwamba na Suluhu Mediation Centre, vala yĩkwĩthĩwa yĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũmina ngusanĩsyo kwa nzĩa sya wĩw'ano na ũneenany'a vate kũvika kotinĩ. Angelina Musee na maũvoo. Atetei ma aki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa na ala maminanie na kwĩkĩwa ngovia ĩtina wa kũmina mavundĩsyo asu me mwanya nĩmaweta kana nĩmakũvikĩa ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmathũkũma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmamina ngusanĩsyo sya kĩla ĩvinda isionĩ. Rights mean nothing if someone has no access to justice. So access to justice is, in fact, the guarantor of all the other human rights. All of them. Each of the human rights that you can think about, be they social, be they civil, be they cultural, are undergirded by the right to access to justice. And we now know only 17% of Kenyans access justice through courts. The rest must access their justice through other means. And that is where you come in. Tunajua kwamba kwa mfano hapa Mombasa, ikiwa ndio kaunti ndogo kabisa katika nchi yetu, ndio kaunti yenye magengi mengi kabisa. Ndio kwa maana tumeanza hapa Mombasa ili tutafute njia mbadala za kuweza kutatua zile shida zilizoko. Director wa ikundi ya Suluhu Mediation Centre, Maina Megwe, nĩwaweta kana mũvango ũũ nũtetheesya vanene ene nthĩ kũĩkĩĩthya haki nĩyavikĩĩa kũkwatĩkana na mũuo nĩwavikĩĩa kũkwatĩkana isionĩ. Kupitia kwa ushirikiano wetu na Vocal Africa na makundi mbalimbali ambayo yamewakilishwa hapa, tumekuwa na mafunzo ya usuluhishi ama mediation, na leo hii wameweza kuhitimu ili waweze kusaidia wananchi kupata haki. Katika process hii tunachukua ombi, ya kuwa katika matatizo yatakokuwa yako, basi sisi tutakuwa mstari wa mbele kuweza kuleta suluhu katika jamii zetu hapa Mombasa na pwani kwa ujumla. Ĩngĩ nĩmaweta kana mavundĩsyo aa nĩmakwĩthĩwa maitetheesya vanene na mũno mũno kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya siasa, maiweta ta makũvikĩĩa kũtetheesya ene nthĩ kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o vate kũvika kotinĩ na kũendeea kwongeleka kwa mĩatĩanĩo ya makoani. Hii inaonyesha kwamba sisi vijana, sisi wanawake, tuna nafasi nzuri katika hili jamvi la kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata haki, na vile vile tunasuluhisha mambo ambayo si lazima tuyapeleke kotini, ambayo yatatugharimu sisi kama wanajamii, yatatugharimu sisi mentally vile vile, kwa sababu hizi kesi huchelewa. Na vile vile tumeweza kuona mafunzo haya yanatuempower. Tuna nafasi, tuna sauti kama justice actors, kama ministers of justice, na vile vile kama tunavyofanya kazi katika jamii zetu na kama wanaharakati wa haki za kibinadamu, mafunzo haya yatatunufaisha sisi zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaeleza bayana yale ya sawa na ambayo si ya sawa, na vile vile kuhakikisha kwamba tunaishi jamii ambayo ina uwiano, amani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Asomi ma mĩao Mombasa nĩmanenga silikalĩ masaa 48 kũkalata ũkunĩkĩli na kũmakomany'a na mĩao ala manatwaĩĩsye kĩko kya kũaa mawokili elĩ. Nzama ya asomi ma mĩao LSK Mombasa nĩmatwaĩĩsye maandamano ma Purple Ribbon kuma kĩwanzanĩ kya Uhuru nginya kotinĩ sya Mombasa kũmalilikana mawokili aa elĩ, Edward Kariuki na Esther Wairimu, vala maineena ĩtina wa mwĩatĩanĩo. Mwene kĩvĩla wa LSK Mombasa, Natasha Ali, ũwetie kana ũaani ũũ nĩ wonany'o wa kwĩkĩa mũvũvũano kana wasiwasi kwĩkĩa mũisyonĩ ũsesei wa mawokili ala meũtwaĩĩsya wĩa woo. We're here today as a result of the killing of our colleagues, which is Edward and Esther, that happened within a span of 48 hours. This is a very worrying trend. It's a big concern for advocates. And without us actually demonstrating and staging a protest, we're fearful that this will be an everyday occurrence. All advocates are doing is basically carrying out our work and our line of duty. And if we are going to be targeted because of the type of work that we take, then I believe that all advocates in Kenya are not safe. This is not the first time that's happening. A couple of years ago, we had Willie Kimani, who was also killed, and every year we hold the Purple Ribbon March because of that. But this needs to stop. There needs to be justice for Kenyans, there needs to be justice for advocates, and we should not have to march and demonstrate in order for us to feel safe as advocates. The first time advocates have lost their lives. First it was Willie Kimani, followed by Kyalo Mbobu, now Edward and Esther. For how long? We have a constitution that stands for the rule of law. If an advocate has lost an argument, you appeal. You do not attack them in any form. We want the rule of law, not the rule of gun or the rule of power or the rule of might, the rule of law. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Na yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi kana silikalĩ nĩyo yaĩlĩte kũtũlwa mũtĩ kwa syĩko sya mbũlĩli va nthĩ ya Kenya? Twĩ ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Alex Mũtukũ easya, ĩĩ, silikalĩ nĩyo yaĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nũndũ nĩyo yĩna security kana nĩyo yĩna asikalĩ ma kũkitana na ala meũvalaany'a mũuo. Wa mũthĩtwa Honorable Danson Zek easya, ĩĩ, nĩ silikalĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo menyu matũvikĩtye mwendonĩ wa saa 1 na ndatĩka 43. Na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mwinwa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twethĩwa nake Sharon Ndinda na maũvoo mbeange tũũnengeleelya syĩlĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 kwa oyu. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katwandi kĩlĩ 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.